Maovisa ma volisi na ala ma ũkunĩkĩli isionĩ sya Kangundo na Matũngũlũ kaũntĩnĩ Masakũ nĩmakũlw'a kũendeea kũsyĩmana na nzangili ila syĩthĩĩtwe syĩng'ea tũmota na mũno twa atandĩthya ma bodaboda isionĩ ii. Amwe ma atwai ma bodaboda measya kana nzangili ii syĩthĩĩtwe syĩtũmĩa nzĩa kĩvathũkany'o sya ũng'ei ta kũnyungĩĩsya anake ndawa nthũku sya kũmila na kũmamina vinya na ĩtina kũmavena malĩ na tũmota. Kĩko ta kĩĩ kya mĩtũkĩ kĩnakĩtĩkie isionĩ sya Koma, vala atwai ma bodaboda meweta kana syĩko ii syĩkathĩte mũno kwĩ ala mosaa tũmota twa mĩkovo na maitwasya ĩtina wa kũmina kũtũĩvĩa. Boniface. Jimmy Wambua, na ũla nĩ ũmwe wa athũkũmi kana atwai ma tũmota twa bodaboda kuma kĩsionĩ kya Matũngũlũ, alesya kana matukũ kauta mavĩtu aĩ na kamota kake na kũkua amwe ma ene nthĩ ala mendaa ũtwawa kũndũ kĩva. Ateo we escort methĩwa mamũvenie kamota kake kwĩthĩwa ataamanya masaa ala maendie nako. Aiweta ta ve ndawa wanyungĩiw'e ĩla yatumie watetheew'a. Nakomanie na customer inangũnĩie simũ, nĩngasyosea side ya Koma nĩsitwae Kĩĩmanĩ Mboya. Ĩla naitwaie, nĩnaendie neta father, na father amea vau vailikaa andũ manyw'ĩte, na syambĩa nĩtheesye lelũnĩ wa Machakos. Nĩvo inaitĩlile. Kwĩtĩla vau nyie naendie kyathĩnĩ na nasyoka. Nĩvo nathi kyathĩnĩ shughuli syakwa. Nĩvo manesie ũngũnĩa simũ saa 1. Nambĩa nĩnĩmosa imatwae stage Koma. Kũvika Koma, ĩvo manaendie jamaa ũmwe ananeenaa na simũ. Na ũmwe oka twathengeane vakuvĩ vaa na vanaĩ mota, nakũta boda stand. Nĩvo nakũnũie mũvuko, na akũnũa kĩndũ ta soda kyanĩvulizĩla. Nĩvo nĩnapotezya fahamu. Kuma vau manambũyĩie simũ, makua mbesa syakwa naĩ nasyo na mathi na mota. Na nĩnĩripotie kĩla vandũ vonthe, mpaka silikalĩ mambĩie maendee na uchunguzi. Kamota kake awete katũmĩte kwa ĩlungu ya myaka 3 ĩtina wa kũkathooa na nzĩa ya mũkovo, na eminĩte ũkaĩva, ateo oyu ndatonya ũkatũmĩa kwĩthwa atesĩ kũla kaĩ. Ĩna ya What Credit, ĩna KMCG GC 007L. Ĩna ĩtũmĩte yu ĩna myaka 3. Ĩna ĩnamina ũmĩĩva. Amwe ma atwai ma tũmota maweta kana ũyũ ti mũtuo wa ĩvinda ya mbee, ateo nĩ kĩndũ kĩthĩĩtwe kĩyumĩla na kĩthĩĩtwe iyoswa na nzĩa syĩ na vinya mũno, o maineenany'a nesa na andũ ateo kũvĩndũka mate na tũmota twoo. Mũkamanya yu mwaĩlĩte ũtũchunguzĩa nesa. Andũ aa no tamo matũmanaa mota. Mũndũ vai ũndũ mũndũ ũtonya etha esĩ details sya mũndũ, kĩvandĩ, mpaka myaka yake na masyĩtwa make. Andũ aa no mo ithyĩ twĩthaa mo, lakini andũ asu tata ũlilya kĩndũ kĩngĩ, makĩia ũkĩta ũtũkũnĩa ũkola. Wamina mota, imina matukũ 3, makesĩla mota na nũmine na ndiaĩ wĩ mũtae. Makaũkũnĩa simũ. Kyu nĩ kĩndũ kĩthũku mũno, tĩtata ũlilya. Ngavana, ũsukĩle wĩkalo mwambanĩ ta ũsu, ũlikanaa mo, ũmachunguze. We nĩwe tũkũnenga kw'oko, nũndũ nithyĩ twĩ kũkũ nza. O ĩngĩ maikũlya maovisa ma volisi na ala makwĩka ũkunĩkĩli matwaĩĩsye ũkunĩkĩli wĩ na wĩthĩanu ũte wa kwĩekya ngalĩkonĩ ĩmwe, yĩla mathĩna ta aya maumĩla na kũeka ũvinyĩa atwai ma tũmota ala ma ũkwati mũnini. Volisi, onakwa nĩneethĩie kĩndũ kĩngĩ, maikĩie kũ deal na syĩndũ ila sya makĩtaa kwa makakengwa nĩ ta accident yeekĩka ya mota, mekĩte oka makathĩny'a mũndũ ũsu wa mota, na maikũsukĩlana, na maikwilya ngalĩ ĩno kana nayo yĩ na makosa. Ũkethela mekengwa nĩ mũndũ wĩ na mbesa, mũndũ ũũ ũte na kĩndũ akatiwa thĩnanĩ. No ithyĩ tũũmĩaa, ithyĩ twĩ kũkũ. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Tobuni Mũtĩsya.